Asini rohama dihamuna dohok dame nasian debata ama marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluk na manginang ari lasni rohado sadarion jaka na porsea di Tuhatta Yesus Kristus ai hehido ibana sian hamamatena jala ido na gabi puncak ni harorona di tonga-tonga ni Portibion alani pasaton naima tuita selamat Paskah marita salhukna molo doko kami selamat Paskah dohonot tama tutu si tutu do hehe Yesus tutu si tutu do hehe Yesus jala molo doko kami tutu si tutu do hehe Yesus dohonot tama selamat Paskah taulah kemam alani selamat Paskah ma dihita saluhukna tutu si tutu do hehe Yesus tutu si tutu do hehe Yesus selamat Paskah. Huriani Tuhatta di bagasan pesta Paskah buha-buhai jukon denek doha tani debata nagabe si hangoduhonota marhite-hite Evangelium Yohanes bidu 20 ayat 26 songnon mam hatani Tuhatta. Dung salpu waluborngin punguma muse akka sisianai di bagasan rapdohot si Thomas. Dungi Roma Yesus di nasordaki akka pitu. Jongjong tutonga-tonga nasida di dogma damema dihamu. Huria nani haholongan ni Tuhan di barita hahihion ni Tuhatta Yesus Kristus sian namate sada sensasi na sangat luar biasa doi di halak Yahudi di hati hai di akka soldadu di akka siboto surat nang di akka malim nang akka penguasa Romawi. Artinya mereka sangat takjub dengan kebangkitan Yesus tersebut. Mereka bertanya-tanya ataupun mencari kepastian apa iya benar-benar orang yang mati di salib itu bangkit. Totuga be penasaran doa kasituan natorop orang-orang banyak itu penasaran. Jala di bagasa roha na penasarani yang ingin tahu. Totu ise do nagabe sasaran kepada siapa mereka bertanya. Menjadi sasaran pertanyaan ataupun kepastian adalah kepada orang-orang yang dekat dengan Yesus. Sasaran ni akka suku-suku na memastikan apakah Yesus itu benar-benar bangkit adalah sisian ni Tuhan Yesus. Ala say sirongom ro akka suku-suku ni. Tentu marningot masa lalu disikap kepada Yesus gabe sayjok manasida marpungu-pungu. Mana tadokko di bagasan roha biar ni akka sisiani mereka saling berkumpul marpungu-pungu. Manordaki akka pitu. Gabe say monggop manasida mengurung diri dari kalayak orang banyak. Disima di dokon alai dung salpu ualuborngin
pungu masih siani di bagasi rap dohot si Thomas. Dung pajupang tu hatta Yesus dohot akka parupuan na lau tu udiani. Dohot tu akka sisian na Simon Petrus nang sisian na asing di kuburan naung rumari. Di baritahod do tu akka sisian na asing naung rumarta no mani dang disibe Tuhan Yesus. Jala salah satu nasodisi hatiha didapoton paropuani. Termasuk madoho si Thomas. Dang porsia ibana naung hehe Tuhan Yesus. Ataupun sebagian daripada murid-murid mereka lupa akan pesan-pesan Yesus pada hari yang ketiga dia akan bangkit. Terlumobi Thomas. Dang porsia ibana naung hehe Yesusi. Ala dibagasa pikiran na imahala naung mate ikon di kubur ditanom. Ai hamatianido nagabe ujung ningulu ni jolma. Ido ubahid dang porsea si Thomas naung hehe Tuhan Yesus. Jaladi biar ni rohani akasisiani say manordaki nasida. Mereka menutup diri. Menjadi orang yang eksklusif. Jala ditiki nasordahimat pitu. Jongjong ma Yesus di tonga-tonga nasida madok. Dame mam dihamu. Nang dohonot tamar hite-hite siani. Di perjupangani Yesus pasahaton tona pesan damema di hamu. Di situasi biar ni roha. Di dalam rasa ketakutan, kekhawatiran. Yesus madok damema di hamu. Eiren shalom di hata heberna. Padohan itu hatta Yesus dame madihamu naboy doi makakam di konteksnya sida daoma biar siak kamu. Sonang ma rohamuna lasma rohamuna. Manang tu akahalak na di bagasan na tarsonggot ketakutan yang sangat luar biasa mula ma tod di tubadan ninna di hatabatak pirma tod di muna lapatan na siya biar ni rohani sisiani roha na tahutani gabi magoma digatihon dohot lasni roha. Asa dohonot tamasiani ima parjupangan dohot Yesus. Makorhon mabuan lasni roha. Parjupangan ni Yesus dohot akasisianai. Makorhon lasni roha. Ketakutan akan berubah menjadi sukacita. Alani isi pehalak na pajupang doh Yesus. Pasti do
mabuan perubahan di bagasan nguluna. Sia roha na di bagasa biar ni roha gabi halak na barani na bersemangat. Sian halak na di bagasan kegalauan, dia menjadi kuat gabe pirtodina. Halak na di dodoni boban ni pikiran manang tadokon imam otaknya mampet akan menjadi cerah. Pikirannya akan menjadi tenang ketika berjumpa dengan Yesus. Ketika menjalani jalan yang buntu, berjumpa dengan Yesus, maka jalan yang buntu itu menjadi jalan yang lapang. Imahina argani parjupangan doho Yesus. Jala ido nang lapatan ni hata damai. Damai ma dihamu. Dang holan hata dauma sian akka pergutu-gutuon. Hata damai bukan hanya bertujuan janganlah orang yang berkelahi. Dada hola petuduhon unang adong be perbada-badaan. Alaina ubaga siani naing dohonon ni Tuhata Yesus ima. Dauma sian akka parba dabadaan di bagasan ha sadaon nau bagasiani ima mardenggan ma dohot debata ai haheon ni Tuhan Yesus ido nagabe puncak ni pardamaian ni jolma sian tu debata. Au sohehe Kristus sian namate ninna Apostel Paulus rumarma hapor siaw muna rumarma nang jamitanami. Ima nabi nuan ni Yesus di tonga-tonga ni Portibion. Jala ima hina argani parjupangan dohot Yesus. Napaduahon Paskah mabuak kita tu kepastian. Mabuan hita nang sisiani tu kepastian. Tu halak naganggu gabe tarhalomong rohani nasida jala tahutan. Ahari dokko Tuhata Yesus tu si Thomas di bagasan hagangguon ni rohanai ale Thomas Roma hotuson suruk koma jari-jarimi majama tangakon adorakon. Tuhan Yesus mengalusi biar ni rohani ganggu ni rohani sisiani terlumu bisi Thomas marhite-hite pembuktian secara fisik. Di papos Tuhata Yesus rohani sisian terlumu bisi Thomas. Ibana na tarsilangi laos ibana do namulak mangulu. Jala ido patujulo ni hahihiot. Lapatanna dang tinggal di bagasan tanoman akkana porsea molo ikope mangadopi hamatean
alana nunga di taluho tuatta Yesus hamatian nai. Surukon ni akkana porsiaipe hamatean. Alai ala hahion itu hatta Yesus, kita pastikan kita akan bangkit dari kematian itu sendiri. Sunggulan na dohita tuhasanga ponna. Pahehion na dohita tuhamuliaon na. Ido na pinaingok ni pesta Paskai. Dohot marhite-hite pertanyaan buhay jukon. Buhado torop do pesia tonga-tonga ni halak Kristen ganggu taringok tu haheheon na. Alai marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus mangalihok kepastian. Kita akan dibangkitkan dari kematian kita kepada kemuliaan yang kekal. Paskah manang perjumpaan doh Yesus merubah arah hidup ni akka sisiani. Berubah arah hidupnya. Arah hidup ni nasida ada orang sohehe Tuhatta Yesus manang ada orang sopa jupang doh Tuhatta Yesus tadok nakaning mereka orang yang tertutup. Mereka orang yang eksklusif. Hidup untuk diri sendiri. Hidup untuk komunitasnya sendiri. Manang hidup untuk diri sendiri. Alai dung pajupang doh Tuhatta Yesus. Gabi halakna inklusif. Mereka diutus menjadi saksi kebangkitan Kristus. Di ayat 20 sada didokon, sama seperti Bapamu mengutus aku, demikian juga aku mengutus kamu. Tugas na pinasahak ni amai nunga diulahon laho mabuan haluau tu jolma. Jala jolmai pe diutus ma. Laho makkati dakon taringok tu habel gaun ni amai. Ida ubahin ada orang somana itu hatta Yesus. Di pengutusan amanat Tuhan Yesus di Matius 20 10 siailah mahamu tuliat portibion. Jala Paulus maka jongjok ketaringot tu nama maritahu barita na uli itu adalah suatu kewajiban. Ahido ibana utakku do molo sohu baritahon barita naudi. Jala marjia doahu, celakalah aku kalau tidak ku beritakan. Asa dohonot tama Paskah mangalehon tongkat estafet di dalam hal menyaksikan kebangkitan Kristus. Hita ma akka parbarita na uli. Hita ma akka Maria Magdalena, dohot Maria Kleopas, nang Petrus do akka sisiani. Mamaritahon tutu si tutudo nunga hihi Yesus. Jala mangot tak do tabi nang picang-picang ni Yesusi tu si Thomas. Gabi di do ibana ma tuhakku jala de batakku. Dung dipakuligi tu hatta Yesus siani tarlumo si Thomas, ahado si Thomas
Tuhaku jala dewataku. Dung ditanda dung pajupang doho Jesusi gabe Jesusi nama namanggohi rohana. Ala dunga pajupang doho Yesus, dia menjadi orang yang gigih, namar situtu, yang bersungguh-sungguh menjadi saksi hahihiun ni Tuhan Yesus. Dalam mengikuton akabarita sejarah gereja, Thomas lah murid Yesus, itulah terluwobi Thomas napa jongjong manang mabuah barita tu India. Didok Eusebius teolog paupaton borhat si Thomas marbarita na uli, dung takas ibana pajupang doh Yesus dung ido ibana ima Tuhaku jala debataku, borhak ma ibana tu Irak, sahat tu Iran, sahat Muse tu India, jala di India ma Thomas mate martir alani mamaritaho barita na uliin. Dohonot tamasiani maparbue ni hapor siaon na tu Yesus. Gabe bersungguh-sungguh makati dakon Yesus do anak ni debata. Asa hahion ni Tuhan ta Yesus menungguli hita. Menjadi saksi Kristus dengan sentero hidup ini. Sudena ngolu tahun, iko gabe panidangion tu Tuhani. Apa yang kita pikirkan, apa yang kita lihat, kemana kita melangkah itu harus menjadi saksi. Orang akan mengenal Kristus atas sentero hidup kita. Alani tapapatar ma hapor syota, tahajong jokon ma naung hehe Yesus, marhite-hite akka pardalanan ni ngolutta. Selamat Paskah di pasu-pasu dewatama hita, gawe panidangi, gawe saksi-saksina di tonga-tonga ni portibion. Amin martang yang mahita.